Hi everyone. 만나서 반갑습니다. 카밀라 쌤이에요. 자, 오늘은 skeleton hiccups 그림책에 나오는 단어와 문장 같이 연습해 볼게요. 먼저 단어부터 선생님이 3번 읽을 거니까 같이 따라해 주세요. 잠깐! hiccup 발음할 때는 hiccup이라고 하지 않고 쌍기역처럼 hiccup으로 발음해 줄게요. hiccup. hiccup, hiccup, hiccup. shower, shower, shower. brush, brush, brush. 잠깐! teeth 발음할 때는 입을 옆으로 많이 벌려줄게요. teeth. teeth, teeth, teeth. 잠깐! leaves 끝에 있는 S 발음은 아주 가볍게 살짝 발음해 주세요. leaves. leaves, leaves, leaves. eat, eat, eat. 잠깐! drink 발음할 때는 드링크라고 하지 않고 지읒 발음으로 drink. drink, drink, drink. finger, finger, finger. 자, 이제 문장 연습해 볼 건데요. 오늘 연습할 문장은 skeleton hiccups입니다. 3번 읽을 거니까 같이 따라해 볼게요. skeleton hiccups, skeleton hiccups, skeleton hiccups. 잘 따라해 보셨나요? 그럼 다음 시간에 다시 만날게요. 바이바이.